Kaluoy naman na akong bata, oy. Hala, kaluoy naman anang papi, oy. Naghuwat kang mama. Hala, oy. Magawas taron ha. Kay magpupo magwiwi ang bata ha. Magawas si papi ha. Magawas si bibi papi ha. Si bibi papi ba magawas. Magwiwi magpupo ang bata. Intaw, naghuwat ni mama nga musud. Kaluoy naman sa akong bata, oy. Say good morning, anak. Say good morning to your viewers. Hello guys, happy weekend. Papi guys, naghuwat na ko nga musud ko guys. Musud si mama ha? Masud si mama. Welcome si mama. Oy. Welcome si Mama Lisa sa kong bibi. Ay, magawas ng bata. Hala, magawas na gyud ay. Magawas na gyud si papi. O mo ni kawiwi ka pupo gahapon. Magawas taron ng bata ha. Yan, hello guys, hello mga palangga, good morning, happy weekend to all. So yan si papi guys, palalabasin ko para magwiwi at magpupo. Kasi kahapon hindi po siya nakalabas dahil malakas ang ulan kahapon. Yan, mugawas na ang bata. Mugawas na gyud, magwiwi magpupo na gining bata gyud. Magwiwi magpupo na gining bataan na lang gyud oy. Amo guni kawiwi gahapon kinakuan. Kaluoy sa bata ni mama wa kagawas. Balindia na, balindia. Ali dili anak oh. Dali. Dali danggan ni langaw kay malimpis mama kani daghan langaw dali. Papi. Sige na anak. Papi. Dali anak, balhin anak. Dali dayon. Balhin ang bata. Kay magawas na ron, ikaw magkaon. Come here, baby. Say good morning, anak, be. Talikda naman lang kong mama. Ay, papi. Dali na, mama. Ali, mama. Ato bang diri? Say good morning to your viewers, anak. Sige na, anak. Papi. Say good morning to you. Amnin mo ka na imong biskwit, anak, oh. Kanari, oh, dali. Papi. Kanari imong biskwit, dali. Dali. Kanari. Ano manin mo ka na imong biskwit? Dali ka na, oh. Dali ka na langaw. Ha? Di ka mukaos biskwit? Anong di man ka mukaon? Anong di man na mukaon ng bata? O, narabay laing biskwit din ha. O, narabay laing biskwit din ha. Di ka mukaon. Kana anak. Kana anak. Oh. Hali na. Kana anak. Lami man na anak. Sige na. Uy, di mukaon. Sige na anak. Kabuutan ni papi. O, lagi butang. Gibutang raman na ni mo panggaoy. Kan anak. Sige na kan anak. Imo mala nang gibutang. Say good morning to your viewers. Say good morning. Hello guys. Thank you for watching guys. Kan anak pa oh. Yan po guys. Pakakainin ko muna si papi guys. Happy weekend everyone.